En berdad nos tin problematica cu gang den e bario di San Nicolas en berdad, pero atrobe nos tin e basta bo control. Y loke ta pasando awor aki nos ta zorg pa tene bo control, nos ta zorg pa tin e persona cu ta e problematico y mayoria di nan awor aki ta den kia. Dus atrobe pa e comunidad ta trankil toch cu e polis di San Nicolas ta trahando. Esey ta importante pa nos. E mensahe mester sali afo cu nan por sinti nan mes sigur cu nos ta haciendo, nos trahando na San Nicolas ta haciendo nos trabou y atrobe nos ta duna un splicacion tiki kico a nos ta mak mee cu gang. Ama mak mee gang atrobe no solamente como cuerpo policial pero den mi trabou boluntario tambe mi a traha cu muchanan di gang y atrobe loke mi ta bisa awe ta cu e falta di sinti nan mes na un grupo, e falta di amor ta e dos problema principal cu mucha ta bay join un gang. Mi no ta bisa ku e ta fásil pa e mama ku e tata na kas, su mayoria di nan mester traha dor di e problema sosial i dor di e problema finansiero mester traha un òf dos trabou pa bo por survive. Konsekuentemente por ta e mucha ta tin ku keda riba kaya i esun ku ta topa riba kaya ta e nèt e rol model malu ku ta den e gang ku ta atraé e mucha pa ta den e gang. Pero anos atrobe nos mester traha proaktivo pa esaki i purba prevení esaki. I manera awor e kolega Carlos Hodge a bisa ku. Ta mester di un komunidat pa lanta un mucha. Si bo wak e mucha ta den mal kaminda, tin bia avisá e mayornan. Tin bia nan por bira onsportivo pa bo, pero ta importante pasobra atrobe nan ku ta trahando no sa kiko e mucha tin na ber kuné e fonan. Abo komo mayor tin bia si bo ta sospechá di e mucha, tin bia bo tin konfiansa na un parti bon, pero kontrol'é. Kontrol'é ku ken ta kana, ken e mucha ta, ken e amigo ta, kiko a sa dje pasado dje mucha ei. E ta hopi importante pa ken bo mucha ta kana, bo yu ta kana kuné paso esaki ta e influensia pa ku bo yu.